Salam sehat semuanya. Kali ini kita akan membahas obat dengan merek Decolsin. Decolsin ini obat yang biasanya digunakan untuk meredakan batuk yang disertai gejala seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Untuk aturan pakainya biasanya dewasa 3 kali sehari 1 kapsul. Obat ini biasanya menimbulkan efek samping seperti umumnya mengantuk. Nah, jadi teman-teman tolong hindari aktivitas yang membutuhkan konsentrasi penuh ya, seperti mengemudi atau mengoperasikan mesin. Namun, efek samping ini tidak semua terjadi ke setiap orang, tergantung respon individu masing-masing. Karena setiap orang memiliki metabolisme dan respon yang berbeda terhadap semua obat. Beberapa orang mungkin tidak mengalami efek samping sama sekali, dan beberapa orang mungkin juga mengalaminya. Seperti itu. Terima kasih. Salam sehat.